Вай дай цхьа дийцар ду баккхийчара дуьйцуш. Цхьа вон кӀант хиллера ден, деца вон волуш, дена могӀа еш, дена дуьхьал дош дохьуш, дас аьлларг ца деш, Далла Ӏеса волуш. Оцу кӀентан жима кӀант дуьнен тӀе ваьллера, и кӀант хьоьстучу хенахь дас даимана карахь шен кӀентан кӀант хьостуш, оцу дедас олуш хиллера: «Дадин чӀирхо ву хӀара, дадин чӀирхо ву хӀара». Яъни хьастар оцо доккха масал делла вайна, вай баккхийчу хӀунда делла нахе дӀаалуш и дийцар хӀунда деана, вайна цунах масал хилийтархьама. Дадин чӀирхо ву хӀара. Яъни шен кӀант шена Ӏеса ву, дедена и кӀентан кӀант кхин а чӀогӀа хӀунда веза, шена тӀехь деш дерг цунна дӀадоькхур долуш долу дела. ЧӀирхо ма ву иза дади, дадин чӀирхо ву хӀара. Яъни иза, и санна долуш долу дийцарш, жайнеш дуьзна ду цунах. Адамийн маттанашкахула даьржина ду и къамел. Делахь, хӀора со, хӀо, лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша, вай цуьнгахь масал оьцуш ца хилахь, эрна дийцар хила довр ма ду иза. Тахана вайн хила деза цунах масал оьцуш, дадин чӀирхо ву. Яъни, хӀора вай дайшца, вай дай-наной, вай куьзганаш ду шуна. Куьзганаш хьо чу хьаьжча хьо ма го хьуна. Ахь деш долу хӀума го хьуна цу чохь. Оцу кеппара кхана Ӏуьйранна хьан тӀаьхьено, оцу куьзган чу ахь деш дерг санна, хьан тӀаьхьено хьагойтур долуш ду хьуна, хьайн деца-ненаца. Амма кхидолуш долу къинош Дала цхьадерш гечдеш ду, цхьадерш къинхетам беш, вуьшдерш Ӏазапца дӀадохур ду, дӀадерш гечдина дӀадохур ду, или къематчу дийнахь Ӏазап лур долуш ду. Амма деца-ненаца вон хилларг АллахӀа ша дуьнен чу чӀир оьцур ю, эхартахь Ӏазап лур ду ша. Дуьнен чохь чӀир оьцур ю ша цаьрга, эхартахь Ӏазап лур ду ша. نسأل الله العفو.